Helo, Fios yma Plas Francon. Eisiau dweud croeso nôl i chi i'r ganolfan. Da ni nôl yn agor ers dydd Llun. So, jyst chydig o fanylion i chi, fel da chi'n gweld, da ni wedi gwneud arwyddion i chi ddilyn. Rhaid i chi wisgo masg. Awn ni drwodd i dderbynfa i fynd drwy fwy o bethau efo chi. Pan ddech chi dod i fewn i'r ganolfan, nwch chi sylwi fe na sticeri ar y llawr mwyn cadw'r pellter iawn o'r wrth unigolyn eraill. Hefyd, fydd na lefydd i chi olchi dwylo fel ych dod i fewn i'r ganolfan. Ar ôl cyrraedd y derbynfa, jyst ganwch eich cardyn mwyn mynychu'ch sesiwn. Byddwch yn siŵr i ddilyn y system un ffordd rownd y ganolfan. Yn y gym arferol, nwch chi sylweddoli bod bob peiriant wedi cael ei rhoi mewn bocs. Gnewch yn siŵr bod chi'n aros yn y bocs yna yn ganol eich sesiwn. Pan ydych chi'n dod i'r gym, nwch chi sylweddoli bod peiriannau cardio i gyd yn y neuadd. Byddwch yn siŵr i llnau y peiriannau ar ôl eich defnyddio. Mae lle wedi cael ei osod ar gyfer pawb ar gyfer dosbarthiadau. Gnewch yn siŵr bod chi'n aros yn eich sgwariau yn ganol y sesiwn. Wrth gadael dosbarth ffitrwydd neu y gym, dyma yw y ffordd allan. Diolch a dedwch ymlaen croesawu chi nôl i Blas Francon.